yalan makinesi oynuyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben bir YouTuber'ım. Sıra bende. Ben bir çınarım. Bu ne mi? Hadi lan. Düğüm. Arkadaşlar bir saat. Bu düğme ne? Yanlış mı? Lan. Neyse. Hadi söyle. Ben bir çınarım. Elini koy şimdi buraya. Öyle. Elini koy. Çekebilirsin. Çek elini. Yanlış. Yalan söyle. Benim adım Tümer. Arkadaşlar bunda her şey yalan çıkıyor gibi. Bir dakika elimi fazla tutacağım. Belki doğru çıkar. Yeah! Doğru! Ben bana Söyle. ben bir çınarım. Elini koy şimdi buraya. Tabii ki bu... Bir dakika arkadaşlar. Ya bu ne ya? Tabii Evet ki. hadi konuş. Ben bir çınarım. Şimdi elini buraya koyacaksın. Ama gerçek el izimiz değil arkadaşlar. Yani oraya sadece isim olarak Kıyas koyuyoruz. değil mi? Yalan söylemişsin. Evet arkadaşlar bugün de arkadaşlar. Hoşçakalın, beğenmeyi, abone olmayı.